Tanumeite pasal nei khin, mi mo in om khin, a nu in tua upa pen sangin tua a ta, a tanumei thu a dot zawk, thu a gen zawk, thu a kuppih zawk pen nu lam panin ahi mah ding ahi hiam? Hih tengah a nu in ah a tate lakah a tapa upa pen inn a om pen ci mai ni, inn luah ci mai ni, ei i ngeina dan suak ahih teh, nau zop inn luah zong bel om sam in ahi zongin ah inn a om lai a upa pen, tapa upa pen sangin ah mo a kikha khin, a tanu thu a dot zawk, thu a kuppih zawk, thu a gen zawk ahi ding mah hiam ci. Hih tengah thudong pen in hi sa khol lo hileh kilawm, ahih kei leh zong hi a sa a sa kei zongin ah ama innkuan sung maw, ahih kei leh amah tawh kinai mahmah a muhmuh khat ahi dan piang hileh kilawm hi. In ei Zomite i ngeina dan hoh ci ding hiam, i ngeina banga, i ngeina a ki-atna bang, bangzah a na ki-at khin, ahih kei leh bang lai bawm hiam cih bel thei sam khang in ah, a huam a i tatzia dan khat ah mokhakte bel mi phungtang hita ahih manin ah, ei sung tawh kisai nawn khol lo, thu zong dot ding hi nawn khol lo, sawl ding tanu nasep a om leh tua semsak ding cih ciang bek pian i ngaihsut hi in ah, innkuan sung thu pen hong vaihawm nawn kei le uh cih a huam a i ngaihsut khat ahi hi. Ahi zong bangbang hi ta leh, hih tengah thudotna i et teh, a nu in ah amah mah thu dong nuam zaw, kuppih nuam zaw, gen nuam zaw ci. Tua pen ahi ding mah hiam ci. A tomin kidawng leng, hih tawh kisai Lai Siangtho in hong genna lian om lo ahih manin, a nu in a dot nop peuh dong hen la, a kuppih nop peuh kuppih hen, ama thu hi cih a masa in i phawk ding thei deih hi hang. Tua ciangin ah, a tanu, a tapa sangin a tanu thu dong zaw ahih teh, dottak zaw zong hi kha ngel ding hi. A tapa a dingin thu hong kidong lo ahih a leh heh mawkmawk ding hi lo a, om khinkhian lel ding, ei, dottak nai lo kai ve maw ci a hanciam zawk ding hi kha ding hi. Tua ahih manin ah a nu in a tanu thu a dot zawk pen ama khialhna cih bang hi tuan lo a, om tuan lo a, a tanu zong thu dottak zaw hi kha ngel ding hi. A nu in a lungsim, a lunggimna, a lungdamna, a lungsim ngaihsutna khat peuh a pulak ciangin ah, a tanu mah tawh kikum thei zaw, a tanu mah in zong kin zaw, hoihtaka a thugente ngaihsak zaw le hoihtaka kuppih zaw hi ding hi ven. Mi pawlkhat pen tua ci maw, i thugente hoihtak kingaihsak peuh le i lungsim i suahkhiat ding pen ki-ut lel nuam kisa hi. Ahi zong i thugen hong ngai, hong ngaihsak khol lo peuh, hong dawn ciangah ahi lauhlauh khawngah hong dawngte pawl khawng bel tuate tungah i lungsim kisuah khol lo hi. Tua hi ciangah tapa tungah nu in a lungsim suah kingiat lo ahih leh bang hanga suahkhia lo hiam cih ngaihsut huai mahmah hi. Tanu tungah suahkhia ahi a leh a tapa a dingin heh theih nading zong om tuan lo a, a nu suakta zaw, nuamsa zaw ahi hang hi ding hi. Tua ciangin ah, dena i gen mah bangin ah thu dottak zaw le kuppih nuam zaw maw, thu kuppih nuam zaw, thu kuppih nuam cih ciangin dena i gen mah bangin ah kamtam pau luatna cih bang zong hi masa lo. A thu sung pen, a lungsim a suahkhia pen i lungsim pen hoihtaka ngaihsak a, bang thu gen a, a genkhiat kammal tawh bang thu gen a, a genkhiat loh deuh thu pawlkhat tawh bang thu gen hiam cih hoihtaka ngai a, a ngaihna tungtawn hoihtak dawn kik theih ding. Tua banga dawn kik thei ahih manin ah a tanu mah tawh holung kum nop tuak, nop a sa zaw hileh kilawm hi. Tua ahih manin a nu khialhna om peuhmah lo hi. Lai Siangtho sungah tapa upa pente, ahih kei leh inn luahte, ahih kei leh numeite thu dong lo ding, pasalte thu dong ding cih om peuhmah lo hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Ahi zongin ah thu dang, a phawkhuai dang khat in ah bang hiam cih leh nu a dingin ah nu lampang pan tua banga i hihna, mokhaksa khat thu i dotna hangin ah, inntek a i neih pen lungkim lo, innkuan sung nu, tua nu le a tapa kizopna khawng man nawn lo. Tua a mo thu dotna hangah a mo in ah inn sung khawng sai pian, tua inn sung khawng sai pian na teng tawh inn sung khawng kitawk nawi pian cih khawng ahi a leh kidop ding ahi hi. Thusia a piangsakna pen a hoih hi ngei lo hi. Thuman thutak hanga thusia ci ni in ah kilem lohna, ahih kei leh bang hiam khat piang ahih leh bel tua thu khat ci ni, thuman thutak Pasian thu a man banga upnop lohna hanga kikhenna piang ahih leh tua bel thu tuam khat hi. Ahi zong thu nengneng pawlkhat hang lelin kikhenna a pianna leh tua thu nengnengte pen thu hoih hi ngei lo hi. Kikhenna a piangsak thu pen thu hoih hi lo ahih manin nu in a tanu a kuppihna tawh a ta in a nu ci nawn lo, a nu tawh kizopna man nawn lo, a nu in zong a tapa nawlkhin pah kei in innkuan sung nuam lo ci ahih leh a nu zong tua tengah a kidop mahmah ding thupi hi. Nu ahihna tawh, pa ahihna tawh, innkuan sungah tate i hihna tawh, i innkuan sung kilemna a om ding, kithukhatna a om ding pen i veka i tavuan ahih manin kilemna hong omsak lo, kithukhatna, kithuhualna hong omsak lo thu le la khat peuh pen i vek mah i dokhop ding hi a, bawl tawmtawm ding hi lo hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah a tapa lampang panin ah dena i gen mah bangin ah nang thu hong kidot kei leh heh ken, na hai lam kilang semsem ding hi. Thu hong kidot kei leh heh ken, na hai lam kilang semsem ding hi. Tua ahih manin thu hong kidot kei leh om khinkhian lel in. Tua ciangin ah dena i cih mah bangin dottak hong kisa lo a hong kidong lo hi kha ding hi. Tua hi ciang dottak dingin ah i hanciam ding thupi hi. Tua ciangin ah i nute i pate a lungsim hong suah nuam lo cih pen ei lampang pan mah kisam hi zaw kha ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tua dana lungsim hong suah ngei khin uh hi napi, awlmawhsak lo, ahih kei leh a lum a let peuh suah, ahih kei leh peuh hapsuk giapgiap, dawng laklak zawsop, tua hi ciang a lungsim hong suahkhia nuam nawn lo zong hi kha thei ding hi. A hang om ding hi. A taktakin ah innkuan sungah tapa upa pen cih khawng pen inn lutang mah hong ding ding uh hi a, i muan i suan pen ding mah ahi hi. Tua ahih manin ah thu a dot nop kei vua le bel tapa upa pen lampang pan a kisam om mahmah kha ding hi cih tua ngaihsut huai hi ding hi. Tua ciangin ah thu hong kidot kei a leh ei sanga dot huai zaw om ahih leh zong i lungdam theihsuk ding zong thupi mah hi sa ing. Bang hang hiam cih leh ei sanga a dot huai zaw thu mi hong om nawn lohteh a lungkham huai pianta zong hi kha mai thei ding a. Ahih kei leh kikuppih ding nih le thum om nawn lo, khat kia khawng bek a cian lai khawng i hih ding sangin ah ei hong kidong se lo a piang ding hi a maw, a kikum cing, a kithukum khom cing ding om a, ahih kei leh ei sang dottak zaw om ahih lai leh tua pen thupha zong hi kha ding hi. Tua ciangin ah tua a tanu lampang pan tawm khat etsak kik lehang, nang thu hong kidong in ah, nang hong kipawlpih in ah, na thu lut ah na nu in nang tawh kikholh nuam a sak leh zong, a dangte na nu in a huat loh nading, ahih kei leh a dangte a nawlkhin tuan loh nadingin ah nang na nakpi takin na sep ding. Nang hangin ah na nu le na sanggam pasalte kilem a, ahih kei leh na innkuan sung uah kilemna a tun nadingin ah zong nakpi takin ah na hanciam ding thupi ding hi. In nute in tua dan a thudot khakte i hih leh zong, gentehna in ah unau sungah mi nga om in ah khat tungah thu dongdong ahih leh zong, nu in ahih kei leh pa in amah tawh thu kikum ahih leh zong, tua a khat pen pilvang henla, a sanggam dang teng zong a thu kikupna uah kihel theih nading uh, ahih kei leh a sanggam teng kinawlkhin, ahih kei leh kisimmawh, kipampaih, thu a kisim lo cih dan peuhmah lungsim a om loh nadinga thukuppih a ngah pen in pilvang taka a sep ding, tua zong thupi mahmah ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. A tawpna ah innkuan i cih pen nu le pa a om lai nak le amau mah i thupisak photphot ding hi a, amau i thuneihna nuai-ah omin i lungkim loh phialna a om leh zong thudamin kikumin ah lehpan cih dan hi zaw lo a, tua ciang amau lampang panin ah nop hong sak theih nading uh, a lungsim hong suahkhiat theih nading un i hanciam ding le a zenzenin ei tungah a lungsim hong suahkhia thei khol lo, kikum thei khol lo i hih leh zong a tua midang khat tawh a kikupkhop theih uh teh haza heh nawngkaisak cihte om het loin ah tha i piak theih zawk ding, thukuppih a ngah penin zong a kuppih a ngah lote tha pia thei a, kuppih a ngah lote zong thukuppih a ngahte tha pia a, tawsawn a tua banga innkuan sungah daihna, kilemna, tua ciangin ah kithukhatna cihte a man ngei loh nadingin ah mimal kim in ah vaipuak nei hi hang ci-in tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.